Amala anzanga simmene kuliri amala anzanga. Amala anzanga ndi azoona. Tuchilolephera unene kuti patsogolo Malawi tulephera. Sizoti tinenaso patsogolo pake pati. Akuluakulu zinthu zisizili bwino. Tizizuzana chilungamo. Simmene kuliri. Kwavutiratu. Akuluakulu tisazitenge zinthu zimajoko. Ndikhandu ne amobwereza ndikhandu kupempha. Chabwino ina mumankho la mwantudzi mwa mwanu kuti kodi iweyo pita liti. Kodi iweyo sunyamuka. Akuluakulu majokes tasiyewo. Anthu auma ndi zovuta kwambiri kuno South Africa. Osati okha kuthamangisidwa m'manyumbawo. Pala anthu akuthamangisidwa by force yachisawawayi. Ndi pala anthu akuchosedwa m'manyumbamo in a very smart way. Mopanda violence, pala anthu amene akuthamangisidwa through violence. Ndi pala anthu amene akuthamangitsidwa very peaceful way. Malandlord angowauza anthu kuti mwezi uno wamaliza. Ena atulutsidwa kale anapasidwa mwezi watha uja. Tikunena pano anthu ena ndi makatundu akusona kulowera. Ndi wina umankho la mwantudzi ewe kuchupita liti. It's not time for me to answer those nonsense. I'm telling you. I'm here kuti ndigwaneni information yenerera tichenjezane. Amalawi ndikunena mobwereza amene muli nkuthekera nyamukani. Amene muli nkuthekera tiye ndizipita. Tisadikire chaulere. Chaulere dibe nacho nkuwo. Auli chakudya chokuyitanira sumwera msuzi. Chithandizo chizifika mmene chikuyenera kufikira. Tilibe nacho command. Zomvetsa chisoni Amalawi ena anyamuka. Ku Durban ena anyamuka uko ali stranded muti Joburg. Ma video tinawo. Ma voice note tinawo. Ma video calls nkati. Panopa anthu ali mu church atsekeredwa mu church. Anu aka church iwo aitseka kuti anthu akhale nkati asatuluke kuyenda kuopa zina. Tunena pano ndikulandira makozi anthu nkati mwa churchimo kuti amwene anthu anu aka dziko labwera ali panja akukuwa kuti tituluke tizipita ndi tidzinka kuti poti mabasi aja azati kuthula pano kuti ali pakonzedwe njira ina amapepa asanaende bwino. Ndi zaulere zilibe command. Makhalidwe aka makhala amene. Mukayenda kukafika popanda mpungwe. Thank God. Otherwise zizikhani mpungwe kumene kupitako. Fabali zambiri zimenenso aboma akuno akuchita. Akuzipereka kwanu kufuna umapita ku Malawiko. Nawonso akuchita zawo za underground. Zokuti ino ukatuluka mdziko muno kudzalowa kukhale kovuta. Ndakuluakulu. Tenti samaleni. Ngati tili nkuthekera konyamuka tenti zipita. Mabwana ambiri akuyimisa anthu ntchito. Akuyimisa anthu ntchito. No paper no work. Karobe pepala loyenerera ntchito pano palibe. Anthu ambiri akumanazo. Ndiye muone kuti pala anthu akuthamangisidwa violence in a violent way. Anthu ena akuchotsedwa ntchito. Anthu onsewa aswapo ogwira. Ndiye mungoganiza kuti kunoku chiwerengero cha Malawi ambiri amene ali kuno amagwira ntchito. Amapanga china chake. Mwandimvetsera? Ngati tili more than 2 million kunoku. Tingoyerekeza kuti mwina tilipo 3 million Amalawi. Muzoti 2.8 or 2.7 inandi chochita. 2.7 million inandi chochita. Ndiye yonseyi 2.7 ipite ku Malawi. Akuluakulu. This is a big crisis side prekesi. Ndiye ku Malawi kunachoka kuti ulibe chochita kale. Kuzapeza kuno chochita ndiye ubwererenso ku Malawi kopanda chochitako. This is not good. We need to pray. God must intervene heavily. This is not a joking matter. Ine anthu amene ndikulandira makhozi oti nandiyimisa ntchito. Ndapita kwina kwake uko ku Bellville makumana ndi anthu ena ake. Ndi anthuwo ndakumanawo pamalo pa mzungu. Ndi mzungu jamanduza you from Malawi. Makumanawo ndi anthu obwera nawonso kumanda azungu. Nakakambirana nawo zina zimene akufuna nawonso atathandize mwina aone ngati zingatheke.
Then mzungu yo muno akamaloya amandiuza kuti this situation is not good. Ine panopa pamene pa manyumba panga pano ndi ndamalawo awiri koma ndadulira matikiti akupita for aleba anena kuti aziyenda door to door kutsogoloko kumaona azungu amene akulemba anthu ntchito ogwira ntchito m'manyumba ineniwa ambiri akuyimisidwa ntchito fa akampeza munthu mmodzi ndi 100,000 ndengati munthu janda ntchito 5 ndi ndalama zambiri plus apite ku jelo ndi mzungu amene kuti kubondo pase 20,000 uzipita kwanu dani nzalipire 100,000 akakugwira pano plus unimanga. Mbale wake wa mzungu amene yoyo andi kampani imapita kunyanja ukagwira nsomba ali ndi antchito 30 akumalawi onse wayimitsa ndetaganizana anthu antchito 30 amalawi 30 ayimisidwa ntchito chifukwa choti alibe mapepala. Zinthuzi sizili bwino, background sipali bwino, background sipali bwino. Tikumenyedwa makona onse no right now. Situation ikuti panga attack. Maataki akubwera makona osena siyana. Pali maataki amalokos, pali maataki anzinchito, pali maataki aboma. Akula zinthu zizili bwino. Ngati muli ndi transport nyamukani. Chipululu simofera. Kumalawi ndi kwathu. Ndi kwathu. Dziko likatilandira. TNT sitsena. TSN. Ngati tingazikwanise patoka TNT nyamukeni. Awawa jina pakena takati asokoneza dzikoli. Asokoneza jina chichonse. Panopa ife anthu obwera tilibe popumira kuno. Amene angakhala popumira ndi ochepa sapusisike. We need to be serious. Tikadalira chobwera chaulerechi mavuto alipo. Ngati tili nkuthekera tiyeni. Chakaya mabasi wa akutika ndino July tiyeni tidule. Fa zinthu zisizo kuthatu pa 30. Zinthu zikazukupitirira zochitika zikazukupitirira. Awa watu osiya machani machi awoyi koma boma litokhala apa pa wina aliyense. Komanso iwo akamatiwonabe akhalabe akuvuta suta asiya yayi. Zimezi zizazizira pokapoka mwina zisankho zikachitika fa boma lizakhali ndi mphamvu. Panopa boma la kuno lilibe mphamvu. Mwina akasema kuna mizi lini mphamvu yochepa chifukwa olamulirawo na osafuna kuvoteredwa. Nde akudziwa local government election ndiyofunika kwambiri ifo choti ndimene mmapanga govern ma municipality mmapanga govern pena paliponse. Nde akudziwa kuti akaluza mphamvu imene yoyo ndekuti aluzanso grip ya boma. Nde chifukwa ka boma sakuyankhula kwambiri akudziwa. Nde akuluakulu kwanu Mtengo madala ka njoka. Apatu njoka yathawa Mtengo pano. Mtengo mwatilaka tizuzana zona. Imakunyadira na Malawi. Ndibwera ndi update nanena kale kuti apolisi akuno. Now also they are working underground. We need to be careful. Nduva sana update imene yonse imene plan yawo yonse imene ayipangira. Ziko mkwambiri.